Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj nrhiav tau ib qho xov xwm tshiab rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau pom nyob rau lub sij hawm tam sim no. Hnub no kuj yog hnub tim 16 lub 6 hlis ntuj xyoo 2019, nyob rau lub sij hawm tag kis no sawv ntxov tau muaj ib tug me nyuam poob dej nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Nyob li ntawm tus me nyuam no nws kuj yog ib tug me nyuam ntxhais Nyab Laj uas nws muaj lub hnub nyoog li ntawm 3 ha 4 xyoos li ntawd. Nyob li lub sij hawm tag kis no sawv ntxov ces tus niam tseem los mus ua tshais, ces tus me nyuam ntxhais no lawv lub tsev kuj nyob ze rau ntawm ntug dej thiab, ces tus me nyuam no nws tseem mus kov dej, ces tus niam tsis nco qab saib thiab tsis nco qab ras txog hais tias nws tus me nyuam mus kov dej lawm thiab nws tseem los ua tshais noj lawm. Ces yog li ntawd tus me nyuam no cia li poob dej raws tus dej no los mus. Ces lub sij hawm thaum tus niam no ntsia ua cas tsis pom tus me nyuam lawm, ces tus niam mam li ras dheev hais tias ua cas tsis pom nws tus ntxhais lawm. Yog li ntawd tus niam no thiaj li los mus ntsia kiag rau ntawm tus dej loj ntawd ua li cas tus me nyuam twb raws raws tus dej ntawd, twb ntab ntab raws tus dej ntawd los mus. Yog li ntawd nws thiaj li tau qw thiab nws thiaj tau quaj qw thov cov neeg nyob rau ib cag ntawd kom lawv pab muab nws tus me nyuam. Yog li ntawd ib tug kwv tij Nyab Laj nyob rau lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau pais pab tus me nyuam ntawd tawm los. Ces nyob li lub sij hawm thaum uas tus Nyab Laj ntawd muab los tau nyob rau sab nraum nroob qhuab no ces nws tseem muab tus me nyuam ntawd ev raws li daim duab uas nej pom nyob rau lub sij hawm tam sim no. Tau muab tus me nyuam no ob sab ko taw khawm los rau tom xub ntiag ho muab tus me nyuam ev ntxeev tiaj nyob rau sab nraum nrab qaum, khiav li no ncig ua peb plaub lwm nyob rau ntawm txoj kev ntawm no, mam li muab tus me nyuam ntawd coj los mus tso pw. Thaum lub sij hawm tus Nyab Laj no muab coj los tso pw, ces tus niam nyob rau ntawm ib sab, tus niam ces yeej quaj suab ces yeej quaj nrov li nrov lawm xwb, yeej tsis paub hais tias xyov tus me nyuam puas yuav zoo los tsis zoo lawm. Yog li ntawd tus txiv neej no nws thiaj li tau xuas nws ob sab tes nias ntawm tus me nyuam lub hauv siab raws li daim duab uas nej tab tom pom nyob rau lub sij hawm tam sim no. Hais txog ntawm txoj kev uas pab rau tib neeg es poob dej, nyob li lub sij hawm thaum uas poob dej ntawd koj muab tau tawm los, koj yuav tsum siv koj ob sab tes los mus nias rau ntawm lub hauv siab, coj los mus nias kom nws ua tau pa. Koj yuav tsum maj mam nias, yog tias me nyuam me koj tsis txhob sib sib zog thiab, koj yuav tsum maj mam tib nias tib nias rau xwb. Ho yog tias neeg loj koj mam li sib zog los yog tias cov neeg ib yam tias muaj hnub nyoog 20 tawm xyoo lawm, koj mam li sib zog nias kom hnyav tsawv mas nws thiaj li ntuas tau cov dej tawm los mus. Yog li ntawd tus Nyab Laj no thiaj li maj mam nias ntawm tus ntxhais no lub hauv siab, nias muaj li ob peb nas this tus ntxhais no mam li pib muaj qho hais tias txawv zog txawv zog los mus. Ces li ntawd tib pliag zoj xwb ces tus me ntxhais no mam li quaj lub suab tawm plaws nto plaws los mus rau saum no. Thaum lub sij hawm nto plaws los rau saum no ces tus niam mam li so zog kua muag mus khawm tus ntxhais no. Yog li ntawd tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, thaum nej pom clip xov xwm no tag lawm, vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv yuav nthe nej tej me tub me nyuam kom tsis txhob muaj txoj kev phom sij zoo ib yam li tus niam Nyab Laj tus ntxhais no. Yog li ntawd tsab xov xwm uas nyob rau teb chaws Nyab Laj uas tus me ntxhais no tau poob dej kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej yuav noj qab nyob zoo, thiab thaum nej mloog tag lawm thov nej ho pab subscribe los yog tias tib tas rau kuv tshooj YouTube channel no thiab ua tsaug ntau.